Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2024 ning Nowemba shata 11 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na nngai. KIA pawng bawm hpyen hpung ni Langse mare kaw dap chyu nga ai Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe, Nowemba shata 9 ya shani kawn jahkrup bawng bat nna, Nowemba shata 10 ya shani Langse mare hpe zing madu la lu sai lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai. Gawlang Kangfang mare hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn Pyithu Sit hpung hte jahkrup bawng bat nna, zing madu la lu sai re. KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn Hpimaw, Gawlang, Kangfang mare ni hpe zing madu la ngut ai hpang, Nowemba shata 10 ya shani gaw Langse mare hpe bai zing madu la lu sai rai nna, ya aten hta ginra jasan ai bungli ni hpe galaw nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Matut nna Myen hpyen gumshem dap gaw Manmaw Nmawk Deng 7 maga de darung bawm laknak kaba ni gap n-gun dip nna, lagaw lam hku nna mung hpyen n-gun kaba hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni nga ai shara maga de htu shadut htim gasat nga ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Nowemba shata praw kaw nna Namti ginra kata nga mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta ladu lai sawk jep nga ai lam, ginra kata hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten ginra kata mung mare masha ni hpe nta langai hpang langai shang nna asak ram ai ramma lasha ni hte lawa ngan ni a mying jahpan ni hkan hta rai nna, laja lana sawk jep nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung mare masha ni a nhpye ni hkan du hkra sawk jep nga ai lam, mung mare masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Myen mung ginra hte Jinghpaw mung ginra nkau ni hkan, phone line ni hpe masing nga nga hte pat kau ya nhtawm, mung mare masha ni hpe mara kata rim woi mat ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, madung gaw asak naw ram ai lawa ngan ni hpe hpyen la n galaw n mai re ngu nna, sawk jep jahkrit shama galaw nga ai lam ginra masha ni tsun wa ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Manmaw ginwang Nba Pa hte makau grup yin hkan na mare kahtawng ni hkan, mung mare masha ni a bum yi mam ni hpe yu sha jahten kau ya ai majaw, dai ning laman shu la na mam n nga mat ai nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Bum yi ni yu sha jahten kau ya ai mare ni gaw, Gauri Lunghkat, Hkyep Ma, Bum Awng Nan mare kahtawng hkan law malawng jahten kau ya ai rai nna, bum yi mam sha n-ga hkai shadut tawn ai hkai n mai n si nai si, law law sha jahten kau ya ai majaw, dai ning gaw shu la na mam n nga ai nga nna, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Bum yi mam ni yu sha jahten kau ya ai majaw, mung shawa ni lusha dum hprut wa na masa de du nga sai re nga nna, dai ginra na mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai. Dai ginra hte makau grup yin hkan na mung mare masha ni law law gaw, bum yi galaw let madung kan bau bungli shatai nna, nga nga ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.